От ыры марығ-фестивальның тимнегліг комитеті сидік пӧгілчеткен сурығларны ла ӱзӱрерге чыылысча. Турчадаң аалҷылар чыылыс пастирлар, оларны турыстығ удурлап, Хакас чирінең таныстырары ӧӧн пӧгіннернің пірсі полча. Аннаңар даа комитеттің араласчылары читіре пӧгілбеен сурығларны чапчаң тоғыныбызарға кӱстенчелер. Иди пӱӱнгі кӱнге экскурсиялар иртірҷең орыннар, кӧзідіглер паза ойыннар турғысчаң заллар прай тимнел пардылар. Аалҷыларны Сойан сузгезер паза Ирт тағзар апар килерлер. Пӱӱл пістің чізе ол От ырынға 25 чыл толча пастаанаң сығара. Вот, раз ол всероссийский мероприятие, аннаңар піс сағам артып тимнепчебіс. Ол От ыры полар 9 числодаң 12 числоға читіре, но кӧрігҷілерге килерге 11 числода пеер Центр культурада пістің полуфинал полар. Вот. А 12 числода гала-концерт драмтеатрда полар. Пӱӱнгі кӱнге ідӧк чарғыҷылар адал парғаннар. Олар Крым, Пӱрӱт, Алтай, Тыва, Башкортостан, Хакасия республикаларының паза Алтай крайының продюсерлері полчалар. Піс аны иртірчебіс Россия синінде, хайди пістің ол, ниме, пӧлік тее пар полдырча, чыл сайын кӧдіріл полдырча. Ам ирткен чыл республика, пӱӱл Россия, пазағы килер чылда чоннар аразындағы синде полар. Аннаңар піди сағам піс тың на, тирбіс, араласчыларны хығырбинчабыс, пістің ӧӧн пӧгінібіс олар килзіннер піссер, я. Сағам пістің марығ танымчалар, пілчелер, аннаңар чахығлар килгеннер аймах пулуңнардаң. Пастағы айланыстар хоостыра От ырында 35 аалҷы паза орындағы сарынҷылар марығлазарға кӧңнілерін пир салғаннар. Оларны тимнегліг комитет 9 июньда удурлап, 13 июньда тӱс саларға кирек полар. Фестиваль парчатхан туста аның чиңісчілері ідӧк Россия кӱнін пайрамнирлар. Хакасиядағы чоннарның парадында аралазып, кӧрігҷілерге драмтеатр алнында алынҷа программа турғызарлар.